Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor dá ar Bangladecor Chief Advisor or torfóttun UN General Assembly mazé speech diyé dé, inor babote hoiyum buli acá gorór. Foila sátot ziín niki Arkanor mazé Rohingya ókkol asé, itaráre Mog bagi ziín niki hoó, itarár torfóttun sai saiyóre dóri dóri bala zuri lizai training diyóre tarár fúañti endilla military council loi larái goríbolla mojbur gorí féler ar héndilla larái gorá dedde héçe fúañti fúañti taráre ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará kalla buli hoi hoiyóre beca beci zulum ottasari ókkol ar forók goríyóre taalukat goré dé híanolla buliyóre beca diya Rohingya ziín niki asé, itará dárgode héndilla dahá zar beca beci thoónottún farattún héndilla Rohingya ókkol ziín niki 14 bosóror uore asé, híinore Mog bagiye bala zuri dóri dóri lizaiyóre training ókkol diyé dé héçe beca diya. Goto háftar mazé 24 tarík September or mazé endilla kessú Rohingya ókkol taráttun mouka faiyóre táiye hoódde yíanor yó zana giyé ar ziín niki Summit of the Future আয়োজনে আমি মহাসচিবের Mongdur uttore Zammoinnar ziyán Baluhali asé, híanor hospital or mazé hás goríyóre zimmadari foijjé dé ziín niki Rohingya fuain ókkol asé, itará mouka faiyóre héndilla táiye hoódde yíanore zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará hóbor híinore faiyóre dóribolla buliyóre héndilla fara fara saik gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar tarár bammáre yó beca beci dómki ókkol dedde yíanor yó hóbor fa giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol ehón Bangladecor mazé noiya aiccé, itará yó háiti loiti beca beci duk far, tará honó mikkattún modot ókkol no fadde híanolla tarár de kessú aiccé de kessú Arkanor bútore félai aónor zoriya tará beca beci betalar fori giyé goi buli hoiyé. Ar ziín niki ehón Bangladecor héçe aiccé, ehón Bangladecor ekkán muckilati boni giyé dé yíanolla buli hoiyé, zibá niki Bangladecor interim government or chief advisor Doctor Muhammad Yunus hoóde híbaye goto hailla General Assembly zibá niki UN or 79 lombor or boitók duniyar tiyar zedún niki president ókkol, prime minister ókkol asé, fottí decor zar zar decor tete boyan ókkol diyóre bosórolla óiye dé mamela dá goríbo dé mamelar babote faisala goríbo dé héçe zibá niki Bangladecor interim government or chief advisor Doctor Yunus or torfóttun endilla hotá hoiyé dé híinottún kessú kónoce hísabe onorár muúntu házir goríyum buli acá gorír. Ar íbaye foila sátot mazé UN General Assembly r president ore congratulate goijjé ar bismillah loiyóre cúru goijjé. Baade híbaye endilla section híbar mazé endilla zedún niki añár colleague ókkol asé, itarár torfóttun hás goríyóre beca beci mehénot goijjé ar izzot afzai goijjé dé yíanolla beca beci cúkuriya. Ar zibá niki UN Secretary General Antonio Guterres asé, íbar torfóttun ziín niki sóiyi ham goríbolla UN mandate ziín niki global challenge ókkol asé dé híinore sóiyi torika loi goríbolla ziín niki step loiyé, híinore yó appreciate gorér. Ar hás goríyóre Myanmar summit or babote ziín niki asé, híinolla buliyóre yó abas tulér. Ar zibá niki Moómtu aibó de future generation asé, hítarallá dá ar tarálla hodún fáisala goríbo de ze niki agenda 2030 asé, ibár babote yó hás goríyore UN or torfóttun entezam gorédde híinoré cúkuriya gorér, kiyólla hoilé Bangladecór hókumote hás gorí biccác zade uánor uore endilla de niki nojuwan ókkolore moómtu diyóre taráre framework ókkol dahái diyóre zodi taráre hamot mazé ané dóite gile notija bála ó, en hoiyóre yó hoiyé, kiyólla hoilé Bangladece yiántun hás goríyore e parliament system zibá niki asé, ibáre biccác gorédde, kiyólla hoilé Bangladece Julai macót dá August macót mazé ze niki ordinary public ókkol asé, hás goríyore nojuwan ókkol ze niki asé, itará decór opportunity re, decór faida re, decór future re, decór system ore ar kanun ore bodoli félai faijjé de yián ekkán sobut. Ar ze niki student ókkolor dá nojuwan ókkolor zibá niki moksodor toliye goijjé zulumor hélaf kiyá, inor lorasora saá dóite gile beci ala dorja loiyóre ham goijjé. Ar tará hás goríyore tará buzí félaiye de autocracy baade zulum gora ar saf di raká, nainsafi, corruption, ze niki asé, inor hélaf awaz rastat ó goijjé, online ot ó goijjé de, in duniyat aiyé dekké. Ar hás goríyore ze niki nojuwan ókkol asé, hítara endilla mehénnot gorónor zoriya tará azadi faiyé. Ar ze niki zulumot tisari ókkol asé, inore muúntu juab dibaijjé, taráttu héddur power tarár mehénnotor zoriya faiyé. Ar ze niki Bangladecor future, muúmor aibó de zindigi, muúmor aibó de cúndor ekkán dec banaibólla tará zimmadari loi félaiye. মাননীয় সভাপতি, endilla halotor mazé ze niki development, torkiyotor dá ar siyasi halotor mazé ze niki mehénnot ókkol goijjé, inor mazé বাংলাদেশি নাগরিকরা kamiyab óiye. Ar tará বিভিন্ন দেশে অভিবাসী হিসেবে যাচ্ছেন, তারা বিভিন্ন দেশে endilla ekkán zimmadari diyé de, ziyánor mazé niki endilla beca beci muckilati halot loiyóre samna gora foribo. সকলের জন্য অভিবাসনের zettót mazé añáre zimmadari diyé, añí zimmadari lonor baade zettót office sóile etún mazé faide Bangladecor system hoddúr hóraf ói giyé de, siyasoti halotot, elomor halotot, lekáfora, ze niki asé, baade kanun bebosta, baade climate change, baade ze niki gúckhuri, insafor falda, insaf goríyore sodor bodor ói giyé goi, ar ham fozzor ze niki asé, inor borbadi ói giyé de, yiánolla goríyore házar házar ze suke niki sóiyi hókolla main asé, ar din gele ham goré de hítara, baade normal manúic, rikcáwala dá ar tará fuain ókkol dá nize baze aiyóre e azadir mozare faibolla tará mehénnot goijjé, házar házar fuain ókkol jan de félaiye nizor future generation olla. Ar endilla zulum ze niki asé, in duniyat aiyé dekké, kintu Bangladece noiya ekkán endilla azadi dec banai faijje, ze niki Generation Z asé, Generation Z ze niki asé, itara Bangladecore 1971 mazé zendilla azad goijje, endilla loiyóre goijje. Ar zibá niki 1952 mazé Bangladeci ókkole nizor madori zuban zibá niki asé, ibálla yó hás gorí mehénnot ókkol goijje. Yiánolla goríyore añára biccác gorí de zibá niki añárar revolution asé, ibá kamiyab óiye ar ibáye hás goríyore azadilla dá, hókolla ar insafolla tiyai asé, nojuwanore muúntu diyore noiya ekkán moksod, noiya azadi, noiya democracy, ze niki muúntu hár ekzone faibar aca asé. Ar añáre zimmadari lonor baade ei institution in beggúnor ze niki corruption asé, inore saf goríbolla, ar hár rasta zedún niki bon gorí félaiye, letter gorí félaiye, inore uzu goríbolla, añáre pablik ókkole zimma diya giyé de hísabe añí yó tarár biccácoré sáf goríyoré rakíbolla añí toiyar ói giyí goi. Kintu ehón saidde hálot héçe bicí betala, iín uzu goittí bout thaim lagibo buli yó hoiyé de yíanor yó dahái. তারা যেন এই ক্ষেত্রে অগ্রসর হওয়ার আগে মানুষের উপরে ham ókkol asé Bangladecór maze, ze niki insafor, zatiyotir, moralityr, ze niki asé, har levelor maze muckilati ham ókkol bari giyé goi, fosad ókkol foida gorí goríyoré banaiyóre raikké, fat fat goríyoré banai raikké, Bangladec hoó de yián ekkán edún fat no, bibbinnore milaiyóre rakón añárar zimmadari. Yiánolla buliyóre añára mili zuliyóre insafor falda ziín niki asé, iín baráili zaiyum. Baade ziín niki endilla revolution óil de, hé thaimor maze zedún niki endilla baccayi hókumot goijjé de, hítarar torfóttun zulum ottacari ókkol goijjé, ar maijjé, haijjé, iínoré sóiyi insaf óibolla pablike zani fare fán independent investigation mechanism uggwá banaibolla UN High Commissioner or torfóttun dorhás goijjé de híanolla buliyóre añárar torfóttun héndilla commission uggwá banaiyóre híinor babote alok goríyoré saik gorí fúañti fúañti zibá niki election commission asé híinor yó héndilla uzu gorí, ar ziín niki sódorir system ókkol asé, iínoré yó uzu goríbolla, banking system ziín niki asé, iínoré abar cúru goijjí, baade héndilla farmer ókkolor ham, climate change or ziín niki mamulat ókkol asé, iínoré yó uzu goríbolla buliyóre, aiyó beggíne añárar fúañti, arekkán noiya Bangladec bananor maze añáráre beggíne modot gorí zo buli hoiyóre, Daktor Muhammod Yunusor torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé, aró héndilla beca beci lamba ibá 28 minit foijjonto hotábattára hoiyé, ar héçe bútore ziín niki hás goríyoré Bangladeshi peace and security lla, global peace and security lla buliyóre beca beci mehénnot gorér, ar Bangladeci beca beci force ókkol UN peacekeeping force ókkol diyé de, iínor maze aró lagatar endilla commitment diba niki asé, ibá lagatar tákibo, ar UN peacekeeping operation asé de, iínoré endilla goríbo, ar ehón Bangladecor torfóttun 63 mission or maze 43 gán foijjonto decót UN peacekeeping force or maze Bangladeshi military ókkol ham gorér buli hoiyé, ibár torfóttun hoiyé. Ar ehón duniya hoó de hían foszator gujjalir maze fori giyé goi, ar UN system ore añára biccác gorí, ar Secretary General or leadership or maze biccác gorí de yíanolla ehón polycrisis ziín niki soler, iínor maze ziín niki veto system asé, iínoré dhíkka eri insaniyote ziín niki zorurotmon saibolla buliyóre hás gorí 2030 or plan zibá niki asé, zorurotmon zibá niki asé, ibáye zorurotor dabai faban, ar insaf saá dite insaf faban, hók saá dite hók faban, ar ekkán torika zibá niki UN or agenda asé, ibáre implement goríbolla buli yó Bangladecót hás gorí onorar fúañti soli zaibo buli hoiyé, ar UN or ziín niki torkiyotolla buli yóre hás gorí ehón zibá niki Héndilla muckilati halotor maze, Gaza maze genocide óiye de héndilla halot ókkol dahá giyé, ar inore añára condemn gorí, ar Arob dec ókkol da Muslim dec ókkol zedún niki asé, itara nainsafi ókkol beca beci bordac goronor maze muúntu bori giyé goi. Yíanolla buli yóre, zedún niki Gaza maze ódde hamla ókkol ar Middle East or maze zedún niki hamla ókkolor, inore bon gorí yóre ceasefire goríbolla buli yóre dorhas goijjé. Ar héndilla ódde Bormar maze yó héndilla Rohingya koumor uore zulum gorí yóre héndilla aijja 7 bosór foijjonto 12 lak foijjonto Rohingya Bangladecore raké de sára loiya ar hítarar zoriya zedún niki socio economic zedún niki asé, in beca beci borbad ói zargoi, ar environment beca beci nuksan ódde yíanolla buli yóre regional security lla mamala yíanore saf gorí dóri bujjarittú hól no goródde óile in dhakor dec ókkololla beca beci muckilati óibo, ar zedún niki sóolti fore ন্যায় বিচার প্রতিষ্ঠা এবং সম্পদের সুষম বন্টনের মাধ্যমে সকলের অন্তর্ভুক্তি নিশ্চিত করার আহ্বান। Bormar decitta Bangladecót asé, ítararé wafes fargarai dibolla buliyóre añára duniyai thíya loi miliyóre ham goríbolla toiyar así. Ar fúañti fúañti Rohingya koumor uore óiye de ze niki crime ókkol asé, iínoré ICC, ICJ through de niki insáfolla buliyóre ham gorír, iíno lagatar salu rakó, ar insáf fabán goríyóre beggúne mili zuliyóre berai dóri anjam do, ar UN Secretary General de UN or system ore añára hás goríyóre bicéc gorí beggúne Rohingya koum yó UN system ottún faida fabán, Rohingya koumore izzotor sáte, hefazotor sáte nizor decór mazé wafes fargarai fare de endilla halot duniyai thíyaye berai surai dóriyóre goró buli hoiyóre Daktor Muhammod Yunus or torfóttun hoiyé de yiánoré yó zanai giyé. Ar UN hoóde híanoré duniyai thíyaye dhoóñr ekkán system ar peace zaga buli hoiyóre bicéc zade yiánolla buliyóre ze niki powerful dec ókkol asé, ítara beca beci billion billion tiañ UN olla hóssa goillé yó, zeén tará zorurot mon asé, zeén tará duk tokolif far, sóiyi ítarar foóñsonnano beca beci zoruri buli hoiyóre Daktor Muhammod Yunus or torfóttun endilla hoónor baade salam diyóre lami giyé goi de yiánoré yó zanai. Añárar hóbor gán saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya, lagatar muntu saito mone hoó de digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.